Sa headlines kan mga barata, Public Safety Office may paglilinaw sa pinagpapasunod na truck ban sa siyudad kang Naga. 200 PNP personnel kang Naga City Police Office sa pinag-deploy sa National Capital Region nakabalik na sa Naga. Kasulo sa Barangay San Felipe, siyudad kang Naga, nagpuon sa depektosong wiring. Grand relaunching kang Melchor program kang Naga College Foundation ginibo sa Kanakman, Camarines Sur. Uya mga bareta sa aldaw na ini, ako po si Christine Reyes. Pag-agi kan mga darakulang truck sa Almeda Highway sa oras kan truck ban sa siyudad din Naga, pinagtawan linaw kan Public Safety Office. Uya sa kuyang report. October 27 ngunya na taon, kalniwat i-implementar ang truck ban sa may Central Business District asin Maharlika Highway sa siyudad din Naga. Iba-iba nagreaksyon kan publiko, lalo na kan mga truck driver na naglalaog asin nagaagi sa syudad. Huli sa reklamo kan mga truck driver, pinaglinaw ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na pwede man mag-agi ang mga truck drivers sa may Almeda Highway para dagos-dagos ang sidang biyahe. Dahil lang sila pwedeng mag-agi pakalampas sa Sarong Mall sa may Diversion Road, pasiring sa Rotonda asin Concepcion, Pequeña. May mga nakalaag naman na signage tanganing malinaw na mahihiling kan mga truck driver ang lugar na may ban asin ang alternatibong ruta kaiba na ang oras na ipinapasunod. Itong truck ban linawon ta lang po. Ining truck ban sa highway, National Highway, bako yan total ban. May mga oras na bawal asin ang pinagbabawalan sa mga haling Metro Manila ng mga truck na 6-wheelers pataas na maglaog igdi sa pakalampas bagang Almeda. Itong sa may traffic lights, dahil na sinda pwede magdiretso duman. Lalo na kung pasiring Rotonda, tapos masiko sa Concepcion. Yan ang bawal na lugar. So in other words, sa mga truck na mapabisayas, mag-agi sa Almeda. Pero may nakaralag na kita mga tarpaulin duman with the illustration kung saan so covered kang truck ban. Punpo digdi sa may ining mall, sa may kanto. Yaw na duman so tarpaulin. Paki-check na lang kung any recommendation on the format. So yaw na duman sa oras, so area na covered kang truck ban. Dagdag pa ni Gumba, may mga nahiling sida mga truck na nakaparada sa may boundary kang siyudad din Naga asin Milaor, pati naman sa may Almeda nagahalat para makalaog. Iniman ang sidang pinagbabawal, hulit ang makaka-aksidente subot ang mga nakaparadang truck sa mga nasabing lugar. Kung kaya, ang pakiuling ni Gumba na hilingon ng ordinansa asin ang mga alternatibong ruta para din na makadanyar nin buhay dahil lang sa silang pagtambay kan mga truck sa gilid kan tinampo. Ang pinagbabawal ta sa Almeda, so nakaparada duman sa gilid, so yaraon sa shoulders. Delikado na makadisgrasya. Pag may magsalpak dyan sa imo na dahil nakaparada ka dyan, nakakadanyar nin buhay na. Para sa Janan TV 48 Naga, Christina Canzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, nainot naman na obserbaran kan Land Transportation Office Naga na dai bawal ang mga darakulang truck mag-agi sa Almeda Highway sa oras kan truck ban. Suso ki LTO Naga Chief Glenn Mancera, bawal ang mga truck sa gilid kan National Highway asin sa ida subot ining sisitaron. Binasa man si ordinance ninda, dahil man tama man ang ordinance ninda kasi para sa Naga yan eh. Yan ang hiling ninda na tama din para sa laog kang LGU. May window man po na pwedeng umagi. Pandua, di man totally binawal eh. Pwede ka pa naman maglaog eh. Masiko ka lang talaga sa Almeda Highway. Yan ang nahiling mi sa ordinance. Di ko lang aram kung tama ako. Ang bawal lang sinda is from Robinson, no, diretso ka pa Immaculate Conception, and masiko ka ning Conception Padre Rosario. Ito ang bawal. Doon sinda bawal. Pero itong malaog ka sa diversion, masiko kang Almeda, pwede. Dahil ito covered kang truck ban eh. Dahil ko aram basta yan ang nahiling mi kaya duman sa ordinance. Sa kasumpay na bareta, nahiling kan Public Safety Office ang pagbabago sa bulos kan trapiko lalo sa may parte kan Rotonda, huli sa ipinatuog na truck ban kan siyudad din Naga. Maski di paman bilog na nahali ang problema sa trapiko, nakakahiling naman subot ning pagbabago asin dakulang tabang sa pagmanihar kan bulos kan mga bihikulo. Inaasahan ninda na padagos ang kooperasyon kan mga truck driver sa ordinansa kan Naga. Narisami lang po, dakulang kagianan so naitao kang nagkaigwa kitang truck ban. Lalo na hindi sa may National Highway, inimpasiring Rotonda, sa Tasipaluwas, Concepcion. So nakatabang na maray.
Sa iba pang bareta, nag-abot na sa syudad din Naga ang 200 na PNP personnel ka Naga City Police Office na pinag-deploy sa National Capital Region na pinanginotan ni Police Lieutenant Colonel Rodolfo Borromeo bilang Commander kan Civil Disturbance Management. Ini matapos ang saidang security and crowd management operations sa Duwang Aldaw na peace rally kan Iglesia ni Cristo. Sa Camarines Sur Police Provincial Office, ginibo ang accounting and post-deployment reporting bilang pagsunod sa PNP protocols. Digdi man pinagsiguro na mayong pulis na nawalat matapos ang saidang deployment. Sa sanguyang pagbabalik, danyos kan Bagyong Uwan sa 6 na probinsya kan Bicol, uminabot sa 3.70 billion pesos. Yan asin iba pang nangingerot ng mga bareta. Digdi lang yan sa Genan TV 48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Pagkaibahan mo niyan sa custodial facility, kang pasado alauna hindi clean pagkaabot ng sinabi ng Bureau of Exceptions and Restitution. tayo ang apektado kang Newsbreak. Padagos ng 4 na aldaw na Basic Incident Command Course kan City Disaster Risk Reduction and Management Council sa may IBP Hall kaibanan ang mga opisyal kan mga barangay, pati inaman ang empleyado kan City Hall. Obheto kan training na mataunan sinda ni mga basic na kaaraman kung paano da pagpaplanuhan asin makataong aksyon sa saindang barangay kung may raot nin panahon. Nag-spark na lumang wiring ang nahiling Naga City Fire Station na naging kausa sa nangyaring kasulo sa sarong-harong sa Block 24, Lot 6, Agoho Street, Villa Karangahan, San Felipe, Naga City kan nakalihis na aldaw. Hulit kang hinihiling kan BFP Naga ang taas kan harong kung sa'y nagpo ng kalayo. Mayo man nawalat ng mga appliances o gamit na nakasaksak digdi. Sigon kay Senior Fire Officer 1 Orwin Yap, kinakaipuhan na i-inspeksyon man giraray ang mga wiring urog na kun haloy na ini na pwedeng maging kausa kan kasulo. Kinakarkulong nasa 300,000 pesos ang naging danyos ka nangyaring kasulo base sa matrix kan Naga City Fire Station.
Kadaklan subuot sa mga nasulo, iyo si mga gamit ni James Daniel asin kan sa iyang esposa. Na-confirm me na si wiring sinda duman sa taas, day pa hiro. So gusto sabihin, itong wiring sinda duman, kung takang si inot itong ginibo, iyon na to si wiring sinda. Ang sabi nagpa-rewiring sinda, pero ang mostly yatang nahiro lang si duman sa baba, pero si sa taas, garo day na inabot. Kaya na-confirm me talaga na duman to sa taas. So sitong wiring niya duman sa sobrang kalumaan, may kuyang pa na sabi pigtuturo lang dato kang kino, siguro sitong mga splicing niya nagkakahirero to. Ito naging cause. So nag-init siya dahil sa pahiro-hiro katong para tulayan kang kino. Nag-irinit si wire. Ito ang naging cause, kaya nag-trip off si kuryente duman sa baba. Kang nag-spark na to, nasulok na. Kasi kang chinek mi si intirong tas may man siyang nakasaksak duman na kung ano pa man. Chinerek mi si mga ano. And kinonfirm mi din dun sa may sadiri kung sitong makasaksakan duman is nagagara na pagaro. Sabi ni Dagaro na condemn na din ito. Kaya mostly duman ng sargas itong sa wiring. Mostly yun lang to ang ano pati saro lang ng wire siya, tapos ilaw na. Baka nagkukulang pa sinda naman yung extension wire, kaya hindi na kinarayakan si wire. Pag mga bago pa ang wiring, mostly ang ninda kayan 5 to 10 years, i-check. Kasi lang piga ninda, baka nga may mga na na kang kino, ninat-ngat, or kung ano pa man na insekto, or kang ipis, baka nga may mga bakbak na to. And at the same time, nag-check kung talagang si paka-splice niya okay pa. So far sa estimate me, base duman sa matrix na pigaanuhan mi, more or less mga nasa 300 ito, 300k. Si mag-aguma pa man silang nagsasubmit. So far ito ang may more or less. Sa iba pang police report, sa Kamaligan Municipal Police Station nakakulong ngunyan ang 46 years old na si Ayas Niel, residente kan Zone 2 Barangay San Marcos, Kamaligan, Camarines Sur, matapos ining madakop kasudma kan Kamaligan PNP sa payakan anti-illegal drug buy-bust operation. Nabakalan subot ng illegal na droga ang sospek kan mga operatiba gamit ang 500 pesos na marked money. Sa ginibong body search sa sospek, nakumpiskaran pa ini ng 0.31 na gramo ni suspected shabu na may street value na 2,108 pesos. Sa iba pang bareta, sa pinagibong satellite registration sa Barangay Kalawag, Kasuod manghapon, nakapagrehistro ang Commission on Elections Naga nilampas 100 na mga bagong botante. Ngunya na aldaw, Barangay Dayang Dangman ang sidang pinagbisita para sa satellite registration. Pinagtauman ni Attorney Mike Huya, Election Officer, ang schedule kan mga barangay na sa indang bibisitahon sa masunod na semana. Sa aga, November 20, mapasiring sinda sa Vista Mall para sa Barangay Del Rosario, November 26, Barangay Dinaga, asin November 27 sa Barangay Igualdad. Sa Kalawag po kasugma, satellite registration, naka 100 plus man po kita. Kaga satellite ka 100 plus ang tutuyang target na kukataman po ang kota ta. Kaya mas mari po nagluluwas pa, mas dakol po nagpapa-register. Compared sa office, less than 100 lang pag nasa office kami. Sa aga po may schedule kami sa aga, Del Rosario, Barangay Del Rosario po kita. Sa venue ta po sa Vista Mall. Tapos maabot na Nobyembre 26, November 26, Barangay Dinaga, and November 27, Barangay Igualdad. Yan po sa bulan ng Nobyembre. Padagos sa mga bareta, nangingenotan ang probinsya ng Camarines Sur sa may pinakadakulang danyo sa agrikultura matapos ang bagyong Uwan na uminabot sa 1,584,677,978 pesos na pinagsusundan kan Catanduanes na may kantidad na 1,025,125,370 pesos. Basado man ini sa datos na pinagpaluwas kan Department of Agriculture Bicol sa mamayon ni Regional Director Rodel Tornilla. Alagad sa bilog na rehiyon, may 3.70 billion pesos ang danyo sa agrikultura sa 6 na probinsya. Sa ngunyan, pinag-aandab na kan DA Bicol ang 1.2 billion pesos na tabang sa mga nadanyaran kan nakalihis na bagyo.
Padagos sa mga bareta. Maski din na dagos kasudma si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagbisita sa Banwaan ng Gorchi Toreno, Camarines Sur, nakaresibi man giraray nin ayuda ang mga residentes ka nasabing Banwaan na naapektaran kan bagyong Uwan. Natauan man ng cash assistance na 10,625 pesos. Ang mga pamilyang totally damaged ang harong. Ang National Food Authority ang nagpabakal man ng 20 pesos kada kilo ng bagas. Sa iba pang bareta, Grand relaunching kan Nurture Program kan Naga College Foundation Community Extension Services, pinag-ibo sa Barangay San Jose West, Canaaman, Camarines Sur. Ang kompletong detalye sa reporting campus correspondent Jonadel Ruby. Mobilizing environmental management and protection, livelihood, capacity building, health and sanitation and outreach for responsible nation building. Iyo ini ang gustong may hatod kan Naga College Foundation sa paagi kan NCF Community Extension Services sa komunidad kan San Jose West, Canaaman, Camarines Sur. Sigun kini Corica Frente, coordinator kan NCF CES, ang programang ini naging posible sa collaboration kan bilog na NCF community, kaibahan ng 8 organizations, aro kan Project Pag-adal, Project Peace, Project Salud, Sikap, Oplan Ladawan, Silyab, Oplan Higos, Project Malinig, Project Handog, asin Oplan Lingap. Nagpaabot man si Rica Frente ng imbitasyon sa mga estudyante na makisumaro sa mga araw kaining aktibidad. It marks the start of the partnership between NCF and San Jose West. So, grad launching of the Nurture Program that will take place for 3 to 5 years dito sa adapted barangay natin. Which is, first of all, sa mga students, you have to try to engage in community extension services kasi it will help you hindi lang ma-enhance yung skills nyo, but syempre para malaman nyo yung mga situation natin sa community. And then aside from giving help, you will also earn not just experience but learnings also. And sa adapted barangay naman namin, so this is a partnership. This is not sabi nga nila, it takes 2 to tango. So may support from NCF at may support din from the community. Nagpasalamat man si Barangay Captain Lydia Salazar kan San Jose West sa Naga College Foundation sa pag-implementar kan programa sa sainda na dakulman ang magiging benepisyo sa barangay asin sa mga residente. Nagpapasalamat po kami sa Naga College Foundation sa priority na itinaon sa Moya na maging partner kami asin sa may mga programa na pigo-offer sa Naga College Foundation. Sana manudan ang gabos na pigopagdo sa mo. Magayon po ang magiging benepisyo dahil sa mga programa na manunudan kan sa moyang kabarangay na may adapt ang mga programa kan lalo ina yung Nurture Program ngunya na tukar sa pwede ini okasyon sana nanudan sa mga meaning kan si Nurture. Katakod kan partnership kan NCF community sa barangay, bako sa ng kaaraman sa paagi kan seminar ang naitao ka ini, kundi kaugmahan sa mga nag-atinder asin nakisumaro. Saro sa mga natauanin kaugmahan asin tsansa na mag-atinder. Si Emilita Bandola, sigun sa iya, naglalaom subuot siya na makatabang ang programa para mapagayon asin mapakarhay ang saindang barangay. Let us award for this each of all the super and goodness will praise our Lord. Okay, so sa padagos na pagdakula kan Naga College Foundation, misyon man kaini na padagos na magibo asin maghatod nin mga sustainable projects na obhetong makatabang sa pagbilog ni knowledge-oriented asin pusog na mga komunidad. Para sa GNN TV 48 Naga, Jonadel Ruby, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinukusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and People Affairs. Di malingaw na i-followan sa mayong official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mayong official YouTube channel, GNN TV 48 Naga. Para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidang Bicolano. Ako po si Kristen Reyes, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Be a champion, be a tiger.
today. NCF's the quest. Let's lighting your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Jika na ba? Tiger today. Ano, Moraga?